Jæja Elva, hún komin í landslið. Já. Fyrsta skipti. Já. Hvernig líst þér á, hvernig tilfinningin? Hún bara ótrúlega góð, ég veit eiginlega ekki hvernig ég á lýsinni, sko. Segðu mér aðeins um hestinn þín. Já, ég og Bjarki erum búin að fylgjast að núna þetta þriðja ára okkur saman. Já. Og þetta búin að vera stefnan eiginlega frá upphafi að komast á stórmót með hana. Og búið að ganga mjög vel, hún bara rosalega jafn og góður. Tilgangari og bara búið að ganga mjög vel síðust þrjú ár. Hvernig er svo með þessu þjálfunin fram að heimsmeistaramóti? Bara að reyna að breyta sem minnstu, maður vill bara hafa þetta eins og þetta er búið að vera, bara mikið á og taka þig rólega, þannig. Haldið mig glaðri og skemmtilegri? Já, nokkulega. Hvað ertu að vinna, Elva? Ég eins og er bara að vinna sjá sjálfur mér, ég að temja bara, af því að ég að flytja heimann í haust og fara að hóla. Ok, frábært. Og það þarf einhver að klára að temja þessi trippi sem ég get ekki farið með norður. Nákvæmlega. Við bara gangið rosalega vel og takk fyrir að spjalla við okkur. Takk fyrir. Þetta er bara gaman. Já. Takk.